egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Siyabulele ngicela ke sikhawulezile kakhulu. In the land of Uz, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. He had 7 sons and 3 daughters, and he owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, and 500 donkeys, and had a large number of servants. He was the greatest man among all the people of the East. His son used to feast in their homes on their birthdays, and they would invite their 3 sisters to eat and drink with them. When the period of feasting had run its course, Job would make arrangements for them to be purified. Early in the morning, he would sacrifice a burnt offering for each of them, thinking, perhaps my children have sinned and cursed God in their hearts. This was Job's regular custom. Verse 6. One day the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them. The Lord said to Satan, where have you come from? The Satan answered the Lord, from roaming throughout the earth, going back and forth on it. Then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright. Amen. Hallelujah. Amen. Ngicela ke ngifundele kuyeSixhosa kuqala verse number 5. Kwathi yakuba izungezile imihla yesidlo, wathumela uYobi, wabangcwalisa, wavuka kusasa, wanyusa amadini anyukayo, ngokwenani labo bonke wanyusa amadini alinganayo kwenani labo. Khawumbi onyana bam bangaba bonile bamlahla uThixo enhlizweni yabo. Hallelujah. Ndifuna uthetha kule ndawo ukwenzela sizonikela apha emnikelweni. Ndifuna uveze izinto ezibalekile noba kuswanakala kwaYobi, but uYobi uthembe isibingelelo sakhe. Ngoba izinto ezonakalayo azilungiswa kwenye ndawo xa ukhona. Zilungiswa esibingelelweni. Nobomi bakho obonakeleyo abulungiswa kwenye ndawo. Ne-future yakho ayilungiswa kwenye ndawo, but ilungiswa esibingelelweni. Nangexa uThixo etesta uAbraham, wathi thatha unyana wakho unyuke naye umse esibingelelweni. Kodwa into eqatshelwe ngumntwana ukuthi ayikho imvu yedini elinyukayo. Xa uIsrael ekhululwa eyiphutha, kuthiwa makahambe ebulalekile. Kunamazwi abawathethayo bathi angeke siphume yokumkhonza uThixo, oba asiphumi nento zethu. Because uThixo simkhonzayo simkhonza ngezinto esiziphethe.
abantu bokuqala eBhayibhelini abakhonza uThixo. Ningayazi ba imfihlelo okhonza uThixo bayithathe kuAdam. Yaba nguKhayini noAbheli. Baya kwindawo yokukhonza uThixo. Ngoba uThixo ukhonzwa ngento. uThixo ngelixesha akayijongi into oyiphetheyo, ukhangela inhliziyo yakho kwinto oyiphetheyo. Yona nathi xa kunikelwa, nikela ngokuqhutywa. Nikela ngokuqhutywa inhliziyo. uJob ngexesha lele nobe bona into senzeka ebabona bonwabile bexabana noThixo, but kwakunendawo athembe yona esisibingelele. Kunendawo ezintathu engifuna ukuchazela zona. Uba awuzinotisa ezo ndawo, angekho ukwazi ukusikeleleka ebomini. Kunesibingelelo eniphezu kwaso. Ngeke simiswa solula izandla kule ndawo kwathethwa amazwi. Abanye bafumana imisebenzi, abanye bahamba ngemoto kule ndawo, but bancedakele kule ndawo. Intsikelelo yokuqala ngumzali wakho. Okanye ngatsho ngithi nguThixo. Eyesibini ngumzali wakho. Eyesithathu ngumfundisi wakho. Umfundisi wakho yi-mobile altar. Xa utyale kuye uyasikeleleka. Kaningi abantu endiyaziba abakule ndawo abatyala kuBhishophu njenge-mobile altar basikeleleka. uJob naye wayengathembanga yonke enye into, but wayethemba i-altar yakhe. Wayenobuhlobo ne-altar. Ngelinye ixesha unganikela kule altar, kanti i-altar iyakukhalala, akukho nto ekwazi ngayo. uHana wathi ekhonza uThixo, ecela kwafika into kuyo ethi makaphumule elikana, mna ndishiyekele eShilo ndikhonza uThixo kwi-altar. Uba ngelinye ixesha xa ungumntu we-altar uye ungaqondakali. Enkudingeke bekhona abaphumayo uzohlala kwi-altar kakuhle. Xa uhlala kwi-altar uhamba uyiqonde nengxaki obhekene nayo uba le ngxaki awufuni uthandazelwa kuyo, but funeka uqonde uba yintoni ingxaki kaThixo ukwenzela ndizobamba uThixo engxakini yakhe azobamba yam ingxaki. Because uThixo angene engxakini zam, nininzi imithandazo yakho yezinto azibonayo uThixo, kodwa yazibona zikho kwiwili yakhe. Uphendula izinto ezikwiwili yakhe. uHana wayeka zonke izinto wakhangela uba yintoni edingwa nguThixo ukwenzela xa sendibambe yona uzokhula ezidingwa ndim. Uzokhula ezidingwa nguwe. NoSolomon wahamba mye kuThixo wathi, cela Solomon, wathi ndinika ubulumko bophatha abantu bakho Thixo. Wathi uThixo ngenxa yoba ungacelanga izinto zakho, but wathatha ezam wazithwala phezu kwakho. Ezinye zezinto ezingancedwa uThixo sincingela thina uphumelela, asimcingeli umsebenzi kaThixo, asimcingeli uThixo. Nalo Thixo simthobayo akehla ingaphina, ehla phezu kwe-altar.
kwenye indawo bathi wehla phezu kwe-altar. Awungumntu okhonza uThixo uyayihlonipha i-altar. Yazithemba indoda engu-Elijah yathi beyanesenwa apha nam ngizomise sam apha because thina sizithemba nge-altar esinayo. Ibhayibhele ungawunikeli umnikelo okhohlakeleyo jika xa uza kwi-altar unomntu ongavani naye. Yilo le ndawo yindawo engayithi le ayifuni mntu ozanje apha ithi ibeke ecaleni uqala uye kuyo olungisa wandula unikelo. Igqirha lizithembe ngendombe yalo, lizithembe ngomrhawu walo, wena uzithembe ngantoni? Lizithembe ngomrhawu walo, wena uvume ubomi, lona livume ukufa. Uvume ubomi, wena lona livume ukufa. Namhlanje ngifuna ukubona umnikelo wakho ozawukhupha kule ndawo. Wazi uba ukhupha umnikelo phila, but awukhuphi umnikelo ufa. Abantu bokufa bayazikhupha into zokufa, but abantu bobomi bayazikhupha into zobomi. Namhlanje sodinga umuntu onikela athi lo mnikelo mawuphile futhi makuphile into yami, because into zethu azibanjwa nje, zibanjwa kwi-altar. Futhi xa zikhululwa kwi-altar. Asoze into zakho zikhululeke ngomthandazo but ungezanga kwi-altar, because ubomi bakho bubotshwe kwi-altar. Kudingeka bukhululwe kwi-altar. Siye sihlangane neemali ezibotshiweyo nezinto ezihlanganisiweyo but kwathethwa amazwi nakwi-altar ziyakhululwa kuthethwa amazwi. Cela ubambe umnikelo wakho, ungawubambi ngesiqhelo, bambe ngesandla. Ungawubambi ngesiqhelo, ubambe ngesandla, ngoba uzokhulula uzobe kuphila. Ndifuna unikela umnikelo ophila. Siyamkhanza uThixo ngomnikelo. Sabona amadoda esuka ukhangela uYesu ezalwa afika iBhayibhele athi azomkhanza uThixo but ephethe igolide nemore nenhlaba emhlophe. Uphethe ntoni wena? Ayibambe ngesandla into ozamqhula ngayo uThixo. Ngelinye ixesha izinto esinika zona uThixo zinto esesizirejectile enhliziyweni. Umnikela yonto osoyirejectile enhliziyweni yakho. Yabona ngokho abakhetha i-10 ayinavela ebomini bakho kodwa uzoyinika uThixo. Ayinavela empilweni yakho kodwa uzoyinika uThixo. Zokaleba no-Abheli wenza into wayigcina wayityebisa ezela uThixo, but uKhayini wathi no, anandaba mandikhangela izipinatshi ezintshwengileyo ukwenzela ndizosikelela uThixo ngazo. Kodwa sisikelelekile isiphayo mangenyayo. Phatha umnikelo wakho, phatha umnikelo wakho. Ngabale niphethe ngesandla.